Короче, онда битик. Айтайық. Мен сендердің екеулеріңді де қыздарым болуға дайынмын. А? Иә. Hey, ассалаумағалейкум достар, қалайсыздар сіздермен бірге Арке жайында мен қасымда Дукабай. Ассалаумағалейкум. Бүгін біз короче Дидиді қинаймыз, сұрақ астына алып, өз махаббаттарымызды білдіреміз. Короче, достар, бүгінгі біздің видеода Дука екеуміз баяғы пранк видеоны қайтаратын боламыз. Яғни, біз қазір Дидиді Дискордқа шақырып алып, онымен бір комната ойнап, Дука екеуміз бір уақытта Дука сөз саламыз. Иә, сөз салып, Дидидің реакциясын білетін боламыз. Ал ендеше видео сіздерге ұнайды деген ойдамыз. Кеттік. Каналға тіркеліп, лайк басып қойыңыздар. Дука бай. Ауру. Мені брат Диди шақырдым, Диди. Оу, всем привет. Қалай жағдай? Жақсы, өзіңде қалай? Дукада қалай? Жақсы, жақсы. Бәрі тамаша. Диди, Диди, короче, анау, біз неде жиналған едік қой, Москвада. Иә. Сол кезде уақыт болмай, типа, дұрыс танысамадық қой деп Дука екеуміз ұялып, короче, сені Дискордқа шақырып, осы жақтан танысып, араласайын деп отырып. Қалай жағдай жалпы? Мә, жақсы, шүкір, өздеріңе қалай? Шүкір, аман есен. Осы сен қай жылғысың дейді? 99. 99. Сендер? Бізде сол шамадағы. Мен андай машина айдауға болмайды мына жақта. Иә, анау лабиринт картаға. Мә, саған басыма саламатсыз ба қылды ғой, Дука. Басынатың ғой. Айба. О, ареке мәләді. Дука, Дука, брат, Дука, брат. Короче, Дидидің наушнигін өшіріп тастадым да ше, ол біздікі естіп тұрған жоқ. Не ғой, брат, танысай, брат, Диди. Сосын мен де танысам, давай, екеуміз жабылып танысайық та, Дидимен. Типа, пранк істейміз ғой. Иә. Давай, қазір мен оның наушнигін қосам. Диди. Ау, ау. Бізді естіп тұрсың ба, че, сен естілмей қалдың жаңа? Сендер естілмедіңдер маған? А, я ладно, бак болып қалған шығар. Содан жақын араласып таныспадық па? Давай, давай. Сен қай жақта тұрасың? 98 деп, 99 деп айтты. Таразда тұрамын. Таразда. Сендер қайда тұрасыңдар? Біз Дука Шымкентте, мен Астанада. Тема. Негізі мына картада ше, біз анандай қылып ойнауымыз керек қой. Ойбай, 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 дос, сен де қойыла ма, қойылмай ма? Өлтірейін бе? Өлтірейін бе, дейді. Қайқылады. Не ғой, Диди, сен қазір видео түсіріп жатқан жоқсың ба? Жоқ, қачо. А, болды, главное видео түсіріп отырсың ғой. Типа біз ана видео үшін шақырып отқан жоқпыз, типа әшейін өзіміз бүйтіп осылай комната ойнап ше. Avalon. Бұл бізде депозит салатын сайт. Неге именно бұл сайт? Өйткені қарап тұрсаңыздар, көптеген ютуберлер осы сайтты мақтап и осыны ғана реклама жасайды. Сонда қарап тұрсаңыздар, бұл жалпы айтқанда өте сенімді сайт. Описанияда отырған менің сілтемеммен өтіңіздер. Именно жерде регистрация жасап тіркеліңіздер. Өте оп-оңай, бар жоғы логин жаза саласыздар, там атыңызды жазып, мысалға Арике деген сияқты ше, типа Арике 777 деп сөйтіп ұра бересіздер. И регистрация жасап болғаннан кейін өзіңіздің бірінші депозитіңізді құйсаңыздар болады. Дәл қазір мен сіздерге мысалға 500 рубль салынады. Кем дегенде 500 рубль салғандағы ақшаны есептейтін болсақ, бір аптада біз 49 рубль табады екенбіз, ал 14 күнде 100 рубль, 28 күнде 230. Жалпы айтқанда өзіміздің салған инвестициямыздың 46% табады екенбіз. Дым істемей, яғни депозит деген бұл жалпы айтқанда осы сайтқа ақшаны қарызға беру деген сияқты ғой. Дәл қазір осы сайтты сіздерге рекомендация жасаймын. Описанияда тұрған менің сілтемем өтіп, міндетті түрде регистрация жасаңыздар. Танысайық дегенбіз ғой. Танысып. Просто бізде Москвада танысатындай андай уақыт болмай қалды деген не ғой. Москвада что болды ғой? Бәрі өз өзімізге қалып қалды. Иә, Москвада бірақ қызық болды. Бір айтылмаған нәрселер де көп. Иә, сол ғой. В общем, Диди, сен 99 жылғысың, иә? Иә. Таразда туылғансың ба? Иә. Қараздың өзінен туылған, өзінде шыққан, короче. Мен Қызылордада туылған, Дука Шымкентте туылған. Бірақ Дука Шымкентте тұрады, мен Астанаға көшіп кеткен. Короче, біздің тарихымыз осылай. Астана қалай, суық па? Бізде қазір қар жауып жатыр. Мен Астанаға барып көргім келіп тұр осы бар ғой. Болды, болды, кесең күтіп аламыз. Смело. Е, кстати, Диди, жүрші, жүрші, жүрші. Диди, жүрші, Дуканың қасына бар. Күшті нәрсе көрсетем. Мен атам. Жүр, атпа, брат, атпа. Атам дейді, атпаш. Ортаға келші, Дука, ортаға келші. Дидидің жүрек эмоция бар ма? Менде ма, бар. Қандай эмоция бар? Сіш? Жүрек. Сіси, жүрек. Жүрек сісе. Дука, қалай дерске жарасаңыз да. Ой, бәлі! Ойнаватырмын, қудыртпан, қудыртпан, ойнаватырмын, әзіл, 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 просто әзіл ба. Ей, давай тығылмаша, ойнайық, Дука, мына жерде тұр да, мына жерде тұр да, сен сана, біз Диди екеуміз не істейміз? Тығыламыз. Эй, жаман ойлап кетті. Не істейміз енді? Туда
Диди кет. Кумаш. Диди кет. Нормал нәрсә ойлагансың ба? 2. Давай. 3. Басталды. 4. Кимла ба, кимла ба. Тыштыр, тыштыр. Диди. Ау. Там новар. Мен арза дерсик ма эмоция. Тема, тема. Осы өзіңді жоғары қалған. Bu maşına aydama oğlum. Duka sen bizi zizli bırak. Kelatır, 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 kelatır. Kelat. Dip kansı var. Avtomatın dostlar jahın çıktı. Oy, vay, korin ya atır biz primerle. Gel zonadan çıkalım. Bana opa, ana, dağ oldum iki gün. Gel. At koyadı. Oh my god, zona, zona, zona. Davay, davay. Dizek kanday rudan boğulun. Ayda, hareke, kaybı. Oyuk, sendir. Tak, men kişi zaylı. Тука божбан. А, отпаста, отпаста неше адамсыңдар? Отпасымызда 4 еу. Базар жоқ. Зона мен там мен. Енді ше диди бізде. А, төсе зона мен тас мен там. Короче, ше, менде ең қызық сұрақ бар. Менде прямо чёткий сұрақ бар. Жігітің бар ма? Жігітің жоқ. Все без тебя не так, лечу к тебе словно комета, и даже под дулом пистолета я найду тебя. Баспосис, баспосис, бізде жоқ. Қойда фузо. Я. Біздің каналдарды негіз қарамай, біздің каналдарды негіз қарамайсың ғой, YouTube-та. Жоқ, қарамаймын. А, болды, қарамасам болды ғой. Ал YouTube-қа қай жылы келдің? YouTube'a ben ötken yılı geldim. Bir yıl oldu. Bir yıl oldu ha? Bazar. Adem adem. So biz Duka'ya girmişken de bir yıl oldu. So bizge de bir yıl oldu ya Duka'ya? Ya. Videolarını kuru Duka degen. Duka degen Svobodnyy Kazakh deb oturatın edi. Men Arman Alibayev deb oturatın edi. Dostlar, eğer de sizler bizden old podpishingimiz bolsanızlar, mündet türde like basıp, komentariyge old podpishik biz deb jasıp ketinizler. Eee, sonmen. Labirint deşe. Ой, мынау да зажимать етіп бәле болды. Бір-бірін ұстап қой жоқ қой. Мына дүкен атпай не істейін деп жүрсің? Мынаған секіріп қалай шығып жүрсіңдер, езіне шықпайды ғой. Не твой уровень, давай. Давай мен жидеге Free Fire ойнауды үйретейін да. Сөйтсеңдер. Соған үйрететін адам жоқ қазір. Ей, атпасам болады ғой, дүка. Мен жүгіріп мен сияқты болған қаламайсың ба не? Причем тут это вообще? Өз күшті ойнайтын. Бұл видеоның басты демеушісі бір қыбет. Комментарияда тұрған менің сілтемемен өтіп, регистрация жасау барысында көптеген бонустар алып, кез келген спорт түріне ставка тіксеңіздер болады. Жоқ, молодец, күшті ойнайсың сен, красавчик. Е, анау дүкен айтып отырсыңдар, ал мен ше? Дедем, мен сияқты жігітім болған қалайсың ба? О, Арике, вообще сен топсың ғой. Соскам ба? Әрине. Қалайым, жақсы болар еді. Қой, басқа шық. Диди. Ау. Короче, көп соза бердің, қажет жоқ деп ойлаймын да. Короче, мен сізге бір нәрсе айтуым керек. Аха. Айта бер. Мен де айтуым керек, Диди, тыңдаңыз. Есіп тұрсыз ба мені? Иә, иә, айта бер. Мен де айтайын. Диди қызым бош. Диди қызым бош. Что, в смысле? Мас. Что-то дабл килл болды ау деймін. Э, Диди. Диди қызым бош. Жоқ, мен қызым бош, Диди. Біз негіз ше, сен просто так шақырамын. Абек күшті ғой. Альбом жігітің жоқ. Танысып араласайық. Ну жақсысыңдар, базар жоқ бірақта. Біреулерің хотя бы айтсаңдар мейлі екен. Не, ұнамай жатыр ғой не. Ұнамай жатыр ғой. Нормалисіңдер ғой просто. Екеуің немене бірдей айтатын. Болмай ма не? Бір түрлі ғой. Короче, онда бітейік. Мен сендердің екеулерің тек қыздарым болуға дайынмын. А? Иә. Мен қарсы емеспін. Е, жынның не болып кеттіш? Пранк под контролем шығып кеттім ба, бір бөле болды ғой? Қаласыңдар ма, екеуің де братишкамсыңдар ғой, мен екеуіңді тек көремін ғой. Е, арамы сен, бағана көрмеймін деп айттым ғой. Видео түсіріп жатсыңдар ғой, примерно. Ах, айуан. Е, дуга біз ұсталып қалдық, блин. Ну, оңбаған. Боли, оф, тварана мұнан. Диди сонда сен біздің каналымызды көресің ба? Конечно, көрем. Қалай сендерді көрмеймін мен? Братишки. В общем, біздіңше, короче, басында былай болған ғой план. Екеуміз сені шақырып алып, саған бір уақытта сөз салып, сенің реакцияңды көргіміз келіп, короче, пранк видео түсіргім келеміз ғой, короче. Жоқ, сен қалай біліп қойдың? Мен ойладым сонда. Жоқ, кеспейді деп ойлағанбыз ба, әлде? Жігіті бар шығар деп ойлағанбыз ғой, қайдан білейік?
Андай. Не, дука экемиз. Ой. Де. Э, мына қойша, қоймайсы, әл ойнатып отыр ғой. Қой, айналайын. А, қоясыңдар ей. Э, негіз әзіл ғой. Бұның кішкентай сонда ақса. Жоқ, бұның бәрі әзіл тұғын. Бұның бәрі әзіл тұғын. Әзіл екен. Йо-май. Негіз андай. Мен жазмын мына қайда сендерге. Дука кемпір екен. Кетті қаштық дука. Қайда білік те ойнатып. Негізіше андай. Өзім астырып ем ғой. Ойбай. Қауіптісі ғой жаман. Негізіше андай сөйлеген сөздеріміз бір түрлі болып кішкене білініп қалды ма? Нормально. Просто біз ше андай бір түрлі болдық, қалай пранк жасасақ екен деп ше. Блин, но бірақ біліп қойған жауым болды. Короче, достар, бүгінгі біздің пранк енді осылай болып қалды, но бірақ өкінішке орай Диди кішкене бізден үлкенірек, сондықтан да бұл кісінің басы пранк видео екеніне бірден жетіп қойды. Так что видео қызық болды деген ойда міндетті түрде каналға тіркеліп лайк басыңыздар. Сіздермен бірге болған Арике және де Диди и менің көмекшім Дука. Всем пока. А всем пока.